Ngawit kawéntenan status awas majeng Gunung Agung, akéh wantuan sané sampun rauh ring Posko Induk Tanah Ampu Karangasem. Republik Rakyat Tiongkok malarapan antuk Komisi Jenderal Pemerintah Tiongkok ring Bali ngicén sumbangan logistik majeng pengungsi sané katrima langsung Wakil Bupati Karangasem Arta Dipa. Wakil Bupati Karangasem Wayan Arta Dipa ngaturang suksma pisan ring Republik Rakyat Tiongkok sané taler sampun ngwantu para pengungsi. Konsulat Jenderal Republik Rakyat Tiongkok atas nama Komisi Jenderal Mister Hu Yinkuan, Konsul Jenderal Pemerintah RRT ring Bali, sampun ngicén wantuan marupa beras 1.700 karung utawi 42.500 kilo, mikap 200 dus, miwah minyak goréng 1.000 dus. Wantuan tiosan taler marupa obat-obatan, tenda, tikeh, lampu darurat, kantos ring genset. Jadi beliau menaruh perhatian besar dan kita juga harus menyampaikan terima kasih saya atas nama pemerintah Kabupaten Karangasem selaku Wakil Bupati dan sekaligus mewakili Bupati Karangasem. Nah, tentu saya menyampaikan terima kasih yang setinggi-tingginya untuk Konjen RRT yang ada di Konjen Tiongkok yang ada di Provinsi Bali yang telah menyampaikan bantuannya pada hari ini. Kita tidak berpikir supaya mendapat bantuan banyak, tetapi kita berpikir supaya rakyat ini selamat. Koordinator Logistik Posko Induk Ketut Subandi nlatarang, wantuan sané wénten kantos ring tanggal 26 Séptémber warsa 2017, beras sané sampun ngranjing ring Posko Induk wénten 101.005 kilogram. Beras sané sampun kaicén ka posko pengungsian sampun 28.095 kilo. Sangkaning punika, stok beras majeng pengungsi kantun wénten. Punika taler ring pabuat sané tiosan. Persiapan beras tidak masalah, Pak. Stok beras sekarang sudah lebih banyak. Kemarin saja 72.110 sisa, Pak. Berarti stok masih aman, Pak. Bantuan kepada pengungsi yang mandiri dan yang di-input datanya atau kelompoknya oleh pemerintah, dalam arti Pak Camat di kecamatan, itu tetap, Pak, bantuan dapat disalurkan, khusus di Kabupaten Karangasem. Jadi, untuk bantuan-bantuan kepada saudara kita yang ditampung di tempat-tempat pengungsian, Pak, di kabupaten lain itu sudah dikoordinasikan kepada dinas-dinas yang ada di lingkungan kabupaten kota masing-masing, Pak. Ring bebaosan, Menteri Sosial Republik Indonesia sareng Wakil Bupati Wayan Arta Dipa taler kauningayang indik pikobet logistik sané jagi kaselehin satunggil 6 rahina. Wantuan stok beras mangda setata wénten majeng pabuat pengungsi. Alit Setiawan, Bali TV.